informasi tentang TBC atau penyakit flek yang masih diderita. Oke, bersedia Pak? Oke, dicentang kalau bersedia nih Pak. Centang. Oke, riki. Oke, riki. Jenengan tapa asma mriki kalih asmane jenengan. Nilai nih Pak nggih. Nah, apa itu TBC? Tuberkulosis. Itu adalah kalau dalam bahasa awamnya flek, paru ngoten nggih Pak. Ini disebabkan oleh bakteri yang namanya Mycobacterium tuberculosa. Untuk tanda gejalanya yaitu biasanya batuk berdahak selama 2 minggu atau lebih. Batuk bercampur darah, sesak nafas, nafsu makan turun, jadi nanti berat badannya juga akan turun. Terus berkeringat dingin di malam hari, sama Mas kayak itu ya Mas. Terus demam. Untuk pencegahannya yaitu tetap harus gunakan masker nih Pak. Harus gunakan masker, cuci tangan, etika patuh sama minum obat secara teratur. Untuk gaya hidupnya yang harus dilakukan yaitu makan makanan bergizi. Di rumah harus ada jendela ventilasi dibuka ngoten nggih Pak. Terus berjemur, olahraga sama tidak merokok. Ngoten niku. Untuk etika batuknya ngeten ya Mas. Etika batuk kalau jenengan mau batuk atau bersin gunakan masker kalau ada masker, gunakan tisu kalau ada tisu nanti dibuang ke tempat sampah. Kalau tidak adanya pakai lengan dalam. Ngoten. Nah, ngoten niku. Terus jangan lupa setelah itu cuci tangan. Ngoten niku. Cuci tangannya pakai 6 langkah, ya Pak. Di sini sudah ada, nanti tinggal ditambahkan. Oke, ini disimpan jenengan buat nanti dibaca-baca nih Pak. Ini tak tontonkan video etika batuk. Nah, yang pertama gunakan tisu. Nah, gunakan tisu. Kemudian tisunya di buang tempat sampah. Terus yang selanjutnya ya bisa menggunakan lengan bagian dalam. Nah, jangan pakai telapak tangan ya Pak, kalau jangan gini juga nanti kumannya menyebar. Yang ketiga kalau nggak ada harus pakai masker. Setelah itu cuci tangan, ngoten nggih Pak. Sudah. Silakan